Selamat sore, selamat sore. Gang Haji Simin. Oh, macet ya. Jalan-jalan. Jalan Tipar Cakung. Jalan Tipar Cakung, Sukapura, Jakarta Utara. Kita telusuri Gang Haji Simin. Nah, mari Gang Haji Simin. Nah, gangnya sempit. Sempit. Gang Haji Simin. Sempit. Sempit. Nah, paling semeter. Meter lebarnya. Tembok. Tembok. Oh. Aduh. Masih ada tanah kosong. Oh, ada bocah. Oh, masih bang nongkrong. Gang-gang. Gang Haji Simin. Masih ada tanah kosong. Kosong. Simin, Gang Haji Simin. Wih. Net. Net. Oh. Kembar. Rumah kembar. Oh, ada nongkrong nih. Oh, jalan-jalan. Gang lagi. Gang Haji Simin. Sempit, sempit. Sempit. Oh, apa ini? Wih, ngintip rumah siapa ini bocah? Oh. Oh. Ini. Mentoknya nih, mentok. Tok. Toknya. Pemancingan. Kosong. Mentoknya ujungnya. Ya, terima kasih. Assalamualaikum. Sampai jumpa lagi. Gang Haji Simin, Jalan Tipar Cakung, Sukapura, Jakarta Utara.